Tha cheraka lamui da naka. Volleyball first match, day 2, second Zeme Olympic gu. Court 2 ge Bake versus Katang. We are about to start the volleyball matches. Volleyball matches being started la bani da. Tine, mi team ni support ki tine me. Ground taya ni ma di me. Match officials ni ding disturb tei si le, za mi za hai la. And the electric chairs are only for the substitute players, team manager and the coach. Others, ni na kebam ding, barricade lungkia ni lak lei, de ni ze inform tei la. Barricade lungkia substitute players, the champion team le, nani si bam da, ngai bam da. We also have state players among the midst, zina, ground kecham ta nang go kebam na, ni go ni le, de ni ze request tei la. Na ni pe kebam ding da. Barricade lungkia ni lak lei ni da, barricade lungkia le le, match officials ni disturb tei sa ni, pa kebam pa ni le le, chi na. One player from Baichungbiang, Baichungbiang. Okay, sir, sir. All good. He's coming. Tingwang chang man da, zina, mi zai ya, ke zui ga da, games pi ga da, ngani le, mi pla, ni da wish te ga la. All the best to all the participating teams. Ball, ball. So once again, God, God. Bake versus Katang. Thachu zai lamui da. God, God, God. Bake 3, Katang 2. Katang 3, Bake 3. Katang 4, Baki 3. Katang 6, Baki 3. Baki 4, Katang 6. Court 1 ge lei ze ntha sura tew la da. Court 3 ge leume. Court 4 ge du ntha ra tew la da. Ground 1, 2, 3, 4 ka, hangge hangge bam da, ngau sit bam da. Uchi de barricade link ke place, mak ma de mi bang lak lei de, siala. Substitute players, team manager, na coach kate. Ground link ke le le de, inform kita gai la. If there is any incident, exam te sai, ami ze lak lei de, ami ze inform te gai la. Barricade link ke dem pachak ki lei de yang ai. Spectators me dem barricade link ke mi bang lak lei. No spectators will be allowed to enter the barricade. For those of you who wants to buy the Olympic T-shirts, Olympic T-shirts, link in now. Those of you who wants to buy Olympic T-shirts and the wristband, it's available towards the left of the restaurant, towards the right of the restaurant. Hotel, there's a hotel up here at the hill towards the right of the restaurant. We are selling Olympic T-shirts, a very good quality T-shirts at the minimum price of 500 rupees. Wristbands cost 50 rupees, so you can avail the T-shirts and the wristband there at the top of the hill at the hotel. T-shirt. Na wristband na lebi chi ze me, link na me. Ami the restaurant the right side zule. Na lebi le inform te gai la. Volunteers me dong, match pe ki ba me dong, ball supply ten za ze te le ba mi ze chi gai la. Supporter ramme ne nrung de, temi lau, temi lau se ze lamui da. 13-13, same point. Katang 13, Bake 13. Audience ramme ne team ze lamui da. Number one, I like you. Court 3 ge lei ze, lemon tha lamui da. Zumi kechang da, zumi pe. Gor, gor, Temila. Bake 16, Katang 15. 1 point out. Go! Left, left. Katang 19, Bake 17. Take up, take up. Moi sang ze lamui da. Hama kia check tew lu ntami ntha lamui. Bake 21, Katang 22. 22, 22, same point. Katang 23, Bake 22. 23, 23, same point. Mui ze lamui. Bake 24, Katang 23. 24, 24. Katang 25, Bake 24. Gari number NL07 CDO 392. Gari number NL07 3D 0392. Te Indian gari ze clear the side te le de. Gari pau ne clear la. NL07. Gari number NL07 CDO 392. Te Indian gari ze clear the side te le de. Gari pau ne clear la. First round katang muna ngam ka second round sudah da. Sai kai sang da le da ni le. Hey, hey. Point king, point king. Man thau la. Point king mak tu. Bake 3, Katang 0. Katang 1, Bake 3. Katang 3, Bake 4. Ngui nthau mari wa. Ngui football mo. Oh. Bake 7, Katang 3. Katang 6, Bake 8. Katang 7, Bake 8. Bake 10, Katang 9. Katang 12, Bake 11. Kathang 13, Baki 11. Baki 12, Kathang 15. Baki 13, Kathang 15. Baki 14, Kathang 15. Kathang 17, Baki 14. 15, 17. Kathang 20, Baki 15. Kathang 22, Baki 16. Katang 23, Baki 16. 24-16. Best of five Katang bau. Match kena ngam lu da, penui hang finals match chang lu da. Wi, mai ting sua kan ta wa, di box ke na la, la lo Katang mi se, kiba free kick pe sung, ma card ka pe ma da. Ke hang red card direct pe pele warning pe dau bi gu le za. Keeper hang warning pe dau bi ko. Lombo le sai di ye. Zimai penui ne go kena kai lu, 40 minute ne ta lo te ti go he. Ting sua ta na ge. Ka ke de ku de me na bu ne. Nang kang pe pi de ti go. Dam ni le hangkat ne pui rime zum me. Number 7 pe rime zum me. Zum zum tin ria ta ta ko he. Check te ma le, hang na ne mang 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 win ta si be team kena krai di da ga he. Nang li ke pu ke pu la me bo. Hang na ka ne. Ting sua lem gu field le lu ken tha da kong. Katang 4, Baki 1. Katang 5, Bake 1. Free pujo. Katang 9, Bake 1. Live pe ma. Live pe net sia ko. Ko ke su support na. Kena su te de. Chamai bro opinion thale wa. Ui, asi ram la kya, asi ram la, ram la wa he. Ha? Nang bo, blue bo. Ha, mak le. Ah, mak wa. Tang me ma wa. Katang me le na la. Ngui kim pe gu katang ram ko. Chang nian tha ko ga me. Bam tu ka wa. Eba nang bam tu ku me. Ka wa pe mi ham ne. Loki 7, Katang 16. Zang ni zum kau ga le si di se. Zum kau ga le si di ko. Passing ne mi. Si tai kiang na. Ai, ma peu kum ku de. Loki 10, Katang 20. 21, 10. 11, 20. 23, 12. Katang 23, Baki 12. Katang bo ne ngam da, best of five repeat game kachung ngam di da katang bo ne.